Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B.
mabibye kayo, kingagkat ning Espiritu. Miye kayo, kapamila tandaret ang ati yung pamanlakad yung, king lagyo ning kapamintuan. Pakatanda na nyo, ding sablang ati yung tutuki kagulutan ng Kristo. Deti, anak na lang. Dapat, anting talasuyunan nitang Diyos. Ing nating talasuyunan nitang Diyos. Ing nanuman ke kayong panandaman. Akasakitan kapag subukan. Iti matulid mong maging karakeye ing Ginoo. Uling nung ngalampasan nyo, akabyusan nyo, ing sablang kasakitan, musukat ilimpi, ing ligayang panayan, kingaldo daratang. Ing Diyos karakeye, kinganggang kasakitan, ampon kaligayan. Nakaburyan nitang Diyos, ing tao mabiguya, king kayang kabilyan. Ing tao mismo, ing mamili, nung nukarin, yapaipos. Ing Diyos, dininaneng kalayan, ing tao, bang mamili, nung nano ing dapat ng pamintuan. Kinguli na niti, kinganggang kasalukuyan ake kayong nga babatsawan. Dakalaret ang ati yung sasaingsing, king lagyuning kasakitan. King mialiwang kaparalanan, dakalaret ang ati yung sasaingsing, king maragul adanok, maragul akagulwan, maragul akalingas-ngasan. Dapat ing kamatutuana na niti, ing Diyos, gigising ya, karing balang katao. Gigising ya karetang ati yung matutud, ay alang pamangilala, alang takot. Amanatiling paipus, king lagyuning kamangmangan, ampon kasiran. Ing Diyos gigisingan na lang, retang mete, akapanwalan. Gigising ya karetang atiyong, alang tuknang, amakyabe, lalakad, kindalan ning dewakan. Kinguli na niti, ganakan yu ing sablang depataning Ginoo. Inatbos na ing sablang kasalanan ng tao, bang mibiyeya ing lagyong kaligtasan. Kingalang patugot ing Diyos mamaw siya. Tutugunan na ing balang katao, bang mibalik ing lubda. Lonyo ngeni ingati yung mababatsaw,
masalang baluyu ing kasalukuyan a panahon. Dakal ingati yung sasangsing uli na pablasang ing durugang a epidemya. Kayabe naniti ing sabla mi apektuan ngan. Kinguli naniti. Sikapan yung ing sumulong ya ing balang metong kaya kayo. King lagyuning kapamintuan. Pakirasan niya ing pangako ning Ginoo. Pagimbutan niya itang biye alanganga kapamilatan ng Heso Kristo. Lawan nyo ingati yung mababatyo, makasindak ing panahon. Dakalaret ang ati yung makasukol, king lagyuning kapanandaman. Dakalaret ang ati yung makasukol, king lagyuning dano. At makanyan mo naman, dakal ing mga samsam, karing pibandyan, ning balang mela lang. Dapat, nga ning Ginoo, ibilang yung tula. Ing nanumang ke kayo nga babatsawan. Uling atin pang mas maygit a dapat yung tipunan, amayap at alang kayangganan. Iti yaing mabye dapat yung. Ing ginutamong Yesu Kristo, yaing pekadakilang alimbawa, aing sabla sinakripisyo na. Binyene, ing kayang biye, king ulinanin lugod na karing sablang tao. Binusnine ning Ginong, ing metong adalan amabye, karing tao, banting upayang alang malili. Kinguli na niti, mibangon kayo. Kilalanan yung ing biyeyo kang Kristo Jesus. King pangmatena ning kaya kayong kasalanan, yaing munyebye. King kapamilatan daring mayap yung dapat, mayap yung pamaminto. Yupay na ni maging matatag kayo. Ulinging tetagan, ning kekong kasalpantayanan, yaing magdala, king tunay kaligtasan. Nung makanyan ngeni, sana matutuding balang kataong, king lagyuning kapamintuan. Sana manandaman kapagalan, ang pontikal, kingke kayong kabilyan. Makanyan man, ipanalangin nyo king Diyos, ala sanang migigising abtud ames sabing orno.
Aduan nyo king Diyos, detang ati yung aktibong ame sabing orno, alas sanang migigising. Bang munyeya pangkalingas-ngasan, king sablang taong lelangan. At makanyan mo naman karetang ati yung kapatid yung manandaman. Walat kilob naning kaya kayong bansang panok nanganan. Aduan yung masipit. Ingke kayong panalangin. Ingala sanang tutulo. Aperlas. Hindi na nalapang karagdagan. Kimbiyeng kayang peparang. Aduan nyo king Diyos. Ingati yung tetagan. Karetang ati yung mirasan. Ame sabing kapanandaman. Uling magkang detang ati yung mababatsyong ating sikanan. Ayalang kapanandaman. Dapat mimingat kayo. Uling magkang intaw. Iti mitong baya. Ala ng panulo. Ing lubos akay ngatan. Ke kayuya ipanabilin. Ding sablang manandaman. Iyabeyo king ke kayong panalangin. Tutok ng magnobena, maging kingke kayong kilubnaning ke kayong panuknangan. Nuka rin maning ke kayong kabilyan, sana tutok ng manalangin ing balang metong kekongan. Kinguli na niti, ing labanan, keti king yato, iti alang kapupusan. Ing pamagobra, pamanuparan, yamayakwa king saguling panahon. Ing pamaglakad king lagyong kapamintuan, iti malambatan niyang panahon. King uli na niti, ing kapibabatan, kabyasnan, takot king Diyos, yang maigit yung ampunan. Mapanalangin kayong ulinging panahon na daratang, ating mamunag alula. Tulutan na saan itang Diyos, ing sabla akabyusan nyo man. Alang numano balang. Talikan niyang magit ing talan niyong may sabing Ginoo. Eko sana at eyo sana ibibili ing balang talan niyo. Ing krus ake kayong pupusanan, eyo bibili libutad ning dalan. Nune, usanan nyo iti, pibabatan nyo. Uling kingaldo, adatang, itang kaligayan apag nasan nyo, itang biye alanganggan, kaya kayo ya mi pagkalo. Nuwan niya,
itang ating kapanwalan ng Diyos. Dapat mas maigit lang nuan, detang ati yung manuala na eda akakit ampon nasa salat, ding karelang gamat. Dapat matibe lang ating tetagan, ing karelang kasalpan tayan. Mibangon kayo, magreforma kayo. Eko sana pa'y ipus king lagyuning kamangmangan. Ilako yun na itang tali king lagyuning kasiran ampon kamalyan. Deti ilang suyo ampong ligod ko. Mapanalangin kayong banitang kapayapan ampon katahimikan manatiliya king balang metong at metong kekay. Itang tapat apa manalangin king Diyos, apa mangulayit, magparalumpo kayo. Lumapit kayong ating pamanisi, ating tapat, apa manyawat. Adwa nyo ka ring kaya kayong balang panandam. Dingke kong kapatad, kakalingwan, maging matibe kayo. Magsadya kayo, uling lulam, at iyong mamunag. Pasibayo, ilugod, ampon saup na nitang Diyos, at ing patnubena, ning Espiritu'y Santo, lakwan dana kayo. Mayroon po tayong mga kapatid na nasa karandaman po, na sila po ay pinapapasis po ng banal na Espiritu every 3 hours po, around the clock po sila, magdamag, mag-apon. So, ibig sabihin po yon ang ating sitwasyon ngayon. Yung ating mga kapatid na si Eduardo Ensano, isa rin po siyang may karandaman ngayon na pinapapasis po ng banal na Espiritu na matatapos po sana sa araw na to. Bukas po. Kagabi po, tumawag naman po yung ating mga kapatid sa Kaarian ng Buhay sa Isabela. Yung isa naman nating pong kapatid na si Brother Eddie rin, na Eddie Yumul, ay nasa karandaman din po siya, na stroke po siya. Tumawag po sa akin si Brother Benji kagabi. So, tinuro din po ang mga paraan na dapat nating gawin. Walang imposible, sabi nga natin, sa Panginoon, gaya nga nung bata na namatay na, pero muling nabuhay dahil po sa panalangin na ginawa pong mga parahan, no? Na siyang naging kaparahanan upang muli siyang mabuhay. Yun po ang kapangyarihan ng Diyos. Siya po kasi ang nagbibigay sa atin ng lakas. So sa panahon pong ito, lalo po sana tayong maging masipit na tumawag sa Kanya. Sa panahon po ng pandemya, hindi po natin alam kung sino yung, hindi ho natin nakikita kung sino yung may COVID sa atin, no? Kung sino ang carrier ng COVID. Hindi po natin matitrace. So, ang panlaban ho natin, yun nga po, na sana yung ating pananampalataya ay buo, na sana kahit man po ay tayo ay
naghahanap buhay. Hindi po natin maialis yan. Kahit sana saan po tayo pumunta, ligtas po tayo, gabayan po tayo ng Diyos. So ito po yung ating mga pag-aaral, no, sa umagang ito. Dahil po napag-usapan po kasi sumusunod po tayo sa mga bilin din po ng ating gobyerno. Sinusundan po rin natin yon. So, paalaala lamang po sa ating mga kapatid na gabinetes, mayroon po tayong trabaho. Si Brother Eddie po, 7 days po yung sa kanya, Eddie Yumul. Pinapapasis din po siya ng banal na Espiritu. At yan po ang ating mga tungkulin ngayon, mga gabinetes po natin. So, yun po, ang ating pong love offering po ngayon 1,780. So, ito po yung ating pagpupulong ngayon dahil po yung hindi po nakapunta ngayon sa mga live streaming po tayo, makita po natin yung ating pagsamba. So, sana po sa susunod ding linggo, sundin po rin natin yung mga protocols na pinapagawa sa atin. Magdala po tayo ng face mask, face shield. So, yung ating pong ginagawa, may alcohol din po tayo. So, yun po, gagawin po natin yun. Dahil po yun ang utos din po ng ating gobyerno. So, yan po, ang ating pong pagsamba ay hanggang dito na lamang po at tayo po ay muling mananalangin. Tayo po ay tahintim po natin yung ating mga puso at kaisipan at upang pakinggan po ng ating Panginoon ang ating mga igpa nganing oras sa iti nung makanano pong pasalamatan da ka. Pablasang ingpigkalog mo po kaya kaming biyem pong sikanan. Maigit ganung Diyos, nung ikit mo kaya kami, may kagawa kaya man pong kakulangan. Ing banal mong pamipatawad kaya kaming anak mo, Ginoo adwan mi. Makanyan mo naman, salamat po karing kaya kang banal ayamano, napigkalog mo nganing pinandit, bang malyaring pag-aralan mi. Dating amanong areti, mitanamla karing kaya kaming puso, king kaya kaming kaisipan. Bang may giti kayang sablang anak mo, mabiyasa kami. Ding kayang puso, ing makanyan lang mikating pusong malambot, pusong ating kababan, pusong ating lugod, bang malyaring makalakad kami king kayang banal akayo pa yan. Lako mo kaya kami ing ketasan, nunes sana po Diyos ko manatili kami karing kayang banal a pandemyang ini na sana isa pula me kitang alang mapinsalang metong mangkaladwaig pa. Makanyan mo naman datang kay kaming kapatad amikating kapanandaman. Panyawad milakya ka Diyos ko. Makanyan mo naman nung ikit mo yung kakulangan igpapatawaran mo la. Nunes sana yung kay kang banal upaya yung kaya kang banala puspus ginong Diyos, yaing ipagkalog mo karela bang kaniti, makanyan lang magobra. May git din ipong kaya kaming kapatad, akatubalemi, king kaya kayang kasalpantayanan, panyawad mila. Yung kaya kaming kapatad, na Eduardo Ensano, pakisabi miya mo naman po, kaya ka ginong Diyos, na sana king lihim, apisan maing kayang katawan laman pasik nangan maigpa. Makanyan mo naman igpaing kaya kang anak king kayaryanan ning biye. Panyawad miya ginong Diyos. Yung kaya kayang kapatad, na Eddie, yumul mo naman po, pakisabi miya. Waman dinalo po yung pagsubok king kayang biye, pasibayo. Ginoing makanyan me pong pasiknangan mo naman ing kayang katawan, bang may git apagobra na la, ding banal na pangkatungkulan kaya ka. Nuneking pami, idadaying nga ning kaya kaming pamangailangan pablasang ika sinabi mo, din kaya kaming awad,
kapamilatan daring tapat ming pamanyawad keka, at kang makirandam, at kang magkalub, alang imposible karing kekang banalagamat. Pasalamatan da ka ginang Diyos, nganing pinandita iti, nganing lumwal kami puy kayang sablang anak mo, king kakarin na ini, no kaya man sargo muntaig pa, patnubayan mo kami, hilaut mo kami, king mga bayat at sakit, Diyos ko yaping kaya ngawad keka. Yung biya kapayapan tanggapan miya, kapamilatanan ng kekang bugtong nga anak, Yesu Kristo ang kaya kaming tagapagligtas, manimuna ka kaya kami, higpa, salamat po, maya payabak po. Sibol Tagumpay Bie is now signing. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay B.